Okwang ka mogo oye! Aa, man ma loko ni en aye otiyo Peter Olat. Aa, ladit minista ki lutela i rwom mapat pat ki lwak weng me Okwang Kamolo, amotowu matek. Wutye maber? An iya yom twatwal. Gin mukela kany en aye lwongo, lwongo ma anongo ki botwu. An aweko Kampala lawor cawa 5:30 me dyewor. Ma awoto, pe anino pien lwongo ma wun wulwonga kwede-ni oweko cwinya obedo ka pido twatwal. Ma an aloko ki won kom matek ki Jago otitta kit ma wun lunywal wuyelle ki gupwu weng me neno ni cukul-li tye ka dongo ki tic ma wun wutiyo me gono matafali. Ci abedo ka lwodo awaco ni, Lwak aye dong tye ka telowa do. Wutye ka timo gin mo madit ma myero lutela aye gutim, ci wudong cingwu piwu. Kwan pe gin mo ma myero kinen ki tuko. Kwan pire tek. Ladit wi yub, the former chairman, Honorable Peter Odok, I must say here ni we have a policy problem. Lutino tye 800 and we only have 10 teachers. Honestly, this is a policy issue. It's a policy issue. Ma atamo ni myero ami tam macalo lawi pye ni let the district come up with a policy of how do we increase teachers, instructors in schools. Gibimedo lupwonye nini i schools. The revenue basket in the district should largely go to education pien lutino 800 ni gitye ka gitye ka kwan ento bene pe gitye ka kwanyo their, their slips, their result slips nyuto ni ka gutyeko kilac abiro pe gimedde nyuto ni dong gimedde kumeno. Man lit adada nyuto ni anyimgi peke. An ka apenyo OG nyo OP ma dong okwano i ogwang ka moro kany ma ma tye i rwom ma malo i rwom me kwan tye mo latin kwan mo mukwano ma wun wungeyo ma gwoko nyo obedo minista nyo obedo district officer tye mo tye man to paco do. So lutela tic tit me atir tic dwong matek. I Baibul Yecu owaco ni Kac dwong ento cing tye manok, ci man wango iye matek. Anyimwa omyero ojenge i kom kwan ki gin mukene ma pire tek. En aye kerowu macalo wun lunywal. Kerowu me culo litinowu i gang kwan, me miyo jami muromo wek latin okwan maber, pire tek tutwal i lonyo me ot. Ka pe waneno kenyu, Acholi obito. Lok tung ma myero adok kany ento pe dong myero adony matut tutwal pien tin giwaco ni there is a day for political economy on Cawa, cawa Yeah, cawa, cawa tye marac. Now an macalo tiyo, an naka dong aa ki Kampala, acung dira, awilo bati 15 me kuco tic. Bati tye kany, awilo ki gwel meli 527 ma atamo bene ni kikwanyo dong kiket kany wek dano weng gunen. Apwoyo tutwal ba. Pwoyo, pwoyo ma. An abidwogo kany ogwang ka molo. Wun wungeya maber kare ca an acung i nyimwu kany, ao kany wang me namba acel keken. Wun wuwinyo lokka, kwiwu obino bota ma opong. Ci amito pwoyowu matek, ki pud abidwogo botwu me gamo kwir eno-ni wek dok opong bene okat ma ni i cana. Apwoyo. Pwoyo matek, opwoyo matek.